De Papst François Santa 2013 am Amt an Santa hier het sech katholisch Kirch verändert. Der zote Kardinol an Erzbischof vu Lützeburg am RTL-Interview. De Pierre Weimarskirch huet mam Jean-Claude Hollerich iwwer de Popst, awer auch iwwer dem Lützebeier seng Roll am Vatikan geschwert. De Popst wiere lechtsche Mënsch no bei de Leiit an in de Gerre lacht. An de lächte Joren hatte Jean-Claude Hollerich ëmmer nies perélesche Kontakt mam François. Fir d'lächt Göster sei Gesundheitszustand wie och nees liicht besser. Lo fängt e sonne bëssen ze goen. Man Bengel an der Santa Marta huete so déi Maschine wie bei an Alter semmer fir der mat ze goen. An ëmmercht dat. An den 10 Joer wo den François Geschicker vun der katholischer Kirch läet, wie se méi modern ginn. Kirch mist virun allem am Denkst vun de Mënsche stoen. Der Post fëll jo och, dats die Leiit déi geschéet sinn ëm bestueret se roueg zur Kirch gehéiere sollen. Wëll das Leiit die homosexuell oder transgender sinn roueg zu der Kirch dat zou gehéieren. En huet am Fogel die Attitude vu Christus. Da de Manner as Systemer denkt, géif der Kirch gut doen. De Jean-Claude Hollerich ass 2019 Kardinol ginn, Santa hier ass en ëmmer méi no und den enke Krise am Vatikan kom. De Lützebeier gouf dëst Joer vum Popst François an de Kardinolsrot beruf. E Gremium, den den Popst beréit a regelméisseg fir puer Diich beini kënnt. Op egen Ambitionen ugeschwat, wart es Reaktionun. Eichten summere Popsten. An dann ass et ganz müsse ze spekuléieren, wenn Nofolger kind sinn. Wellch fir schon man net beste Popst devaluieren. An RTL.delu erzielte Kardinol eng Anekdot iwwer d japanesch Buch de Popst François an e kranke Mann an engem italiensche Spidol.